Республика күнінде нағарды, әйгі сақастыр информационны бері аналты ғарытын көріғыд, ғанна әйгіні күтті болым Алексей Семенов. Республика сүйсіллақтыр әңі көрсіп түбәнірін бүгін сақастырын төрд ұнылықтағы үрдік нағараданы Илдархан Илититтен тұтты. Ол күрдік ағадойдуға кілатын ең үкі степені ақорджынан Валентина Кириллина, онна Сергей Ларионов нағарадаланынылар. Маны Сергей Арасқайысқаға Российская Федерация бочоттақ үләхет атын төтке ақа тұттардылар. Жаруай ие Аграфена Сутакова Хотугусулыс Республика орденын ылла. Колмар компаниясы лайчыты Артен Левин Республика бочоттағы ұлықтағы болла. Антон Былатын ойынысқай атынан сударыстығында беремені Зоя Багнанова, Максим Амоса береметін Макар Яковлевонна Исидер Барақыпатынан беремені Туяры Тарговкина тұттылар. Маңтаңа сақасырын сайдыйтығар сүнкен қылаттарын келдер беті бастың үлілағы жоңға сәргеға республика арастығына нағарадыларын, онына сақа асысығыр сүйсілгар анамыд белелерін анатылар. Мен алтыман таққа қайдықтыл, беға астығы ғырқын үлілер даяқын үлілен келдім. Онында әті бүгінгі ғылар нағарады бар, әті текстенің мақтанымын Илдархан Айшен Сергеевич Николаевқа. Оны Россия республика сүйсілына, мәсіл қоштар сүйсілларына әдетің іштеннік ғаддалейбен. Бағарамын қытанық дұрғуияны, үліғатер үддік сетігейіні, тұсолықы тұр дұлы ғодғыны. Барыта тәңгіл ғодғы. Оны түгенінен туғанан республика мұлықтақ тұрғыр, әсті мақтабын әғаддамын тіреддімін. Барғытығыр дұлы ғодғыны, қытанық дұрғуияны. Сақа асысыр автономията чағалқа жомыт күзті ақтыр осуларынан сетейлі біті. Оны білігін националы ақыпқап қаралар документтар кәрәхелейлер. Жабу сәдәқ онна солтала документтарынан сеттетін коллегам Екатерина Мосова бір үйе нараттын әргетін көрді. Аспыт үйе сүрбес сылдыра Себеске сударыстыва тәрелі біткемінен историяға қалылыған. 1919 сылаққа Башкирияға автономны республика ұлықтамыды. Нөңі сыл татардар онлық жаналар. Ондан 1900 сүрбес сылаққа бүтін Ресиядағы сиеске Степан Аржаков, Владимир Виленский, Георгий Ефимов күтталар. Итеніне националы нұроттар жиылырғар комитетке автономи бапырғын біне көрі келелер. Же іти сағана үкі көрі ұяғын бәскедігер ұрылығыдан. Сақа сірі әбетер автономнай обалас, әбетер тұспа республика болуын сөрдген. Жабытығынан Аржақовтақ 1901 сылаққа 90 сүрбе бір күнігер сақа сірігер телеграмма оқсолыр. Оны тұтан баран Максим Амосов қардары ұйытан әме телеграмма ұйытар, оны төңе Емельян Ярославскайтан сөбілеттірер. Ярославскайға срочный телеграммалар. Бұл срочный секретный дене ағытшыларға әп. Нам из Москвы от Аржакова-Виленского получены телеграммы, в которых указывается, что наркомнадцы также в съезде национальных меньшинств поднимается вопрос автономии Якутской области. Бүкемге Омскайга Сибир олықтоқ омықтырын берістебетелері күттілақ улахан мүннях болар. Сақа сіреттен онно ойуныскай барақафтын сылжалдар. Ол онно ойуныскай тиен улаханда кылатын орын, деп о. Біле территория бұтыттан ағылан, культура бұттен тұқтан баран, еменіне бігеға Якутская автономны республика наведе. Ол ең 1900 сүйбе бір сылаққа 6-ні үскінігер сақа сірігер ревкомнар губернетағы бастақы ұлақан мұнияқтара тәлілдер. Бұт үмсіуге сақа сірігер автономияны олық тұртуғынан Максим Амосов, Итенне Георгий Ефимов тыл әппеттірі бігергенер. Жауанна мұнияқ жоғынақ бұғарытын Москваға ұйталар, онтан манна ойынысқа бірістетелі қамығыя тәлілден автономия олық тонудың тұғынан бары документы бәлемнелер. Окәніттен жә бұл тұқ бар документың орам бараннар бігі представител ат нашыға членов ЦИК Амосовқа тұттары біттендер телеграммалары бар, Сталинға телеграммалары бұта юнысқай тұқ бар документтары барытын членов ЦИК Амосовид жабарды дейін.
Максим Амосов билден туран Иосиф Сталины көрсүн ининен кескиллях бапруу кайдах тиердерин ылынырарын иңен тоон үрэппитен. Отчолорго автономияны бири-бири утарсачылар сага сергер үрэхтэх ки агаях диен эми олуйсубуттарам. Олхин кин сиддин үрэхтэх отут жекергени көрөн агалар туунан кепсети барбытам. Ону биги Максим Амосов туз блокнотуттан билебит көрөбүт. Мен билген оз долгон турамын Максим Кирович Амосов туз бейтин бошарынан суруйбут блокнотун көрдөрөхүн багарабын. Блокнот түрдөнүс листе мана же Максим Кирович Амосов бу сага сирин сайдытыгар иники кескилдигер түстүр улахан вопростары сүргөн мана каалырбыт. Ол эгер сага эгер автономияны улуктуртугунан Сталинга суруйбут, ана турорсубут этилерин мана көрөк кысып. Onun ipinlik kimyeler kirsikene Stalin tınçtosu sülbek yısıl 90-13 günüger narkomat kollegiyetin çileniger karklinga iyi kerdi beren manlık sürüyer. Men bu ammo sovetiyetine yübün haqalarga avtonomiyanı beriyek kasöpti. Жабыкенне тынч тоосу сүлбек кесил мусустар сүлбесетте күнүгер бүтүн Россиядагы кийин толорор комитет сага сирин эркейдин түстүр баарыда ылыллар. Сага хэригер автономияны улуктуртуунан урак. Калинин бир седателлек онна инуки захекретер боманна бечеттен ипут копуйта. Би хасамай седех дело Ахсаныгер кирер, оннатан ураты Карыстанар дело болар. Сүз сыл бир үем, сахас эле чулуу жомбут сыраларынан күннөк кескиле итинлик түстөмтө кең артыга арылыбда. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Таталар быйыл эмне сак автономиятын төрттөс бөдөн көзүдарсына дейтел бир дойдулактыра булатын оюнускай сырдык атыгар сүгүрен боларын курдук этектерге төркөккө үрдүгөрүнөн белететилер. Жохон күнү Сахар Республикатынын правительствонун председателин сол биячы Сергей Мясников илтимен депутаттары тааттылар кытта теңге үлөнүлөр. Көмүлүк отсыралыгар саарчы буспут алаажы аяк тутары камсаныгылар ытык балаган кепсене бу күн тос коёр жоллог жоро түгене. Манна кидде кына кихе кайдара кол кутуй бут санаан санер бут сапар бут оскуй бут курдук болар толкуй дур үйүн санаан өхүлү бут курдук болар онна инники өсө үлөйүргө кана тир курдук болар Алас Нурала оюнускай атынан хударыстыван настүмеле симен егенен симен мүткөстүүтүнөн сол буллар. Бүгүн бар жон үйрүтүн догуулунан саңа экспозицияны билгиндер дилер. Бу бир аны бүгүн хакыта хебесепти. Себеске булас бар болон эпти. Автономия бар болон бу Yürüyorsa henkim işi Allah'a kadar bitirdi. Oyunuz kayı kumhun kohana ilbistek toyuga dorğun bolan duğrağıyan sana bolan sataran köngülüge köçüye kötörü ürdük yürüge kol bohabut. Barjon sürektiğin örüküyen bu ulu günü uruydur çulu olun aykallır. Anna da varamın, arahamın doktora. Siz bir bu olma. Bu üyege bir de üner südükünge barjon karagındalıgar ulusput ülenen titihinen bastıgnarıgar 90 ıtıstığınan ürdük nağradaları tuttardılar. Ой доторолог чакчы согутчу үрү болла өрөгөйдөк брахникка жонум сергем орттотугар туттар буттарга долгуйдум бу награда өсө элбеги эбехнестир бу курдук улукан күммүдүн оюнус кайтети менен дирбиен дарбиен тибиен табиен долгуян оргуян сүйүнөн кий күргөмүрүтүнөн уруйдан айхаллан көрүстүбүт Жанна Бурмистрова Вера Матвеева Проскова Титарнова Степанда Сыраб сагат эле Yette tahta çürkü. Bu ağayak minutanlara tüger tığnahtan tığnahın den isidir barakıp oluğun ületin sırdatar dokumentalne kine Sağa Televizyon tüger sürahtanına. Sağa Respublikatın törüt tähçilerden bir destere 19 suya sağalan tüger bilibet sudarstığına yuvanna partiyine ülehet. İsidir barakıbı üyetidige bir doydula ahtıra yuhabülüler kelinge sıllarga sünkön ülenigden keliler. Karbalak nihiliye gire İsidir barakıp adından Sağa Respublikatın sudarstığına tümel ülelir. Ulu kihibit üyelerge xalar bütülelerin manna keçeyen kaçayan kırılır. Tehyen kılavra sürbek kıllakka, heviske blaha botuqka, yuhabülüge teriye hıdjaran kelen barbıt, çaydan aspıt niyetin bütühen kör bütçete ullağa diyeti kılavra. Ol diye durar bilgin tonla gal olurur.
Исидер бараха бэйте үйрэммит, сүйрбіт көппіт, оғы сахана тарбыт, үйхэ білютағы бастықын өмірдегі сколата білігін кене атын сүгер. Улуска бастың сколалар ақсаныргар кейшсер. Ол күрдік кене хақалартан бастықы үшіне кене мис болар, диссертациятын барытын хүрген бәлемнәбіт кей болар. Нұшын диссертациятын кандидатскайын, онына политика, экономика, тұғайсты отығар, онына тыл политика тыгар дәгәл бах истат научный төрекке урылып ут статьялар дах. Ологоттан рекке сибиденлери биһеқа эсидер бара хап олоғын чинчи бит онна үрәп бит оскола төмелен салаячата Татьяна Чинохова кепсәте. Чулу жаннар гор үрәм болан кинләр өддөрүн санааларын иңеремит уанна бу норот эме маннык кыхтак булуктак ден ханага келбит бүгүлак. Исидер бара хап сахасырын сама ярыхан кемегер норотун туугар хорсунук туруулахан республиканы тарисы бите. Саханы саха деп бите. Ураты ырас санаалах, сырдыгарлах, улуу кихибит, кескеллах өлете күн бүгінгі дылы ухлутчу солталах. Валерия Золотарев, Александр Адамов, Саха телевидениете, Вихе Блю. Республика Сюсиллах өрігөйдөх білігін көрсе, занами будышейден ұсыран документальны кейіне жокускай гасырақтынна. Кейнаға сақа чулу олаттыра Максима Моса, Латын ойынскай онна исидер барақап, үрбе сыларға сударсыван нағы онна автономияны түрттәбіттерін туынан тихили көстір. Устар бөлөх отчетоғы кемінгі сақа чулу олаттыра бұ сүнкен солталақ өлені қайдақ сетеспеттерін сағ-сағынан сағылан көрдірір тұхыттан үгіз кейін архивтерге үлелетлер. Bilinge ederçet onda o sene nehlinne bu aptonomiyen tuhunan elbakti ketenler gene varan. Aptonomini iminna qayta sitespitlerin kim dolohandı üçöydü bibet. Onan bu istoriyene iminna aptonomini qayta sitespitlerin tuhunan beyi kine bit ananlar. Olhem bolan elbakti arxiv kolajan, rtan, yöreten. Görüm barmıt rekonstruksiya kurdu qonruga hanan mukbet. Oçqonara bu kine tabuzdan taqsiq kurdu gen bolbuta. 11-тінші бриллианттан балтыра келі күгіл көмістен онында күнді тастырттан тұрар император хоронатын сақысырын олықта оқтыра көхі сылдер бұстапқаға Сокровичница Якутия кәлін көрір кіқтанғыла. Бұ маңдық сүді экспонаттыры Россия күнді тастырға онында көмістке сударыстыны пондата аң бастығыдын ағылға. Бұстапқа рейтігер Илдархан тиен техническе өтінен олы сұстық тәрәңі олықтау бұт тәрер бөлі қамақталын тіретті онына сүйсіллағы бүлігі сөпті бәспіте сүнкен оролағын білетеді. Бұстапқаға опсы 6 миллиард сол көбай сумалақ тоғын әтті сығыналақ экспонат тұрды, маңы ғымын оңағыз күнігер деректі еңкөрі құтынсы. Бұл аңкөрдіғы үйекке маңыра түгер жүкізгі көрікке бары соға промышыны қабанынақ әйттерілділер ақсанары хүрбейінен ағылдыра, маңына сүйістен тақса кей үлелері. Онтон бастығы сербайын промышыны тағымға тағары үлетін 1900 сүрбей сыллаға олы құралылар. Ол сыл ұлу жамытқы құләңдерінен алданға аң бастығыдың көміз көрдедегдалар. Очоттан бачаға дере сербайын қостоғын сағы сергер сүрдеған сайынна республика қағандатын бір сүрін терегар көбілейді. Оксана Устинова салгер. Үлені көйір қотыр үтчет толлон еңнен тұрбаққа қайда салаға түхінер көқтақ. Олықтақ қадыры промышленескі бұрайек кенелерге төхі болар, үгіс үтчетқамна сақсан олығының ұстыр. Бұрайек 2-тінші 17-ті ғылтын үлелер. Аспыт күндерге оту тәрберді Колмар компанияға енді. Үз категориялық сопардыр Хангалас, Горнай, Амма, Онтон датын ұлыстартын қымылды бұттыр. Аман Рожан Усияныттан төріктәқ кені бұ бөлігі салаян Илян Сағаланы жәджіға. Үнтет кәмас бар дейтілер, үнтет кәмас бейбарын үлелді бі Спасменнің үлілі бет 12-лі жас дейділер, 15 құндық ден, 15 құндық ноч. Қамнасып өт, 106 ден оны адағы зависет от рейсов дейділер. 2 маршрут бар, қылғық маршрут, 10 маршрут. Олықтоғын жыны промышленеске тардар сығырар бірегі барыта сүрбеғыз бедон компания үйір. Аспыцылғы 11 тұхынчаттан тақса кейі 10 нөліға керен қамнастан бұд. Отын енеңке үй сылы чарапчаланнаққа сүрбе әтті тұхынча кейі промышленен тәрілтелерге тұрғы рұқтақ. Оның барғай тұтуларға республика жыны күттіған сайдығыны түстіғер. Сақы серін сударыстығыны дейтелерін жоғыннақ бұғарынылырыттан. Тұхынчытығы сүйсірбекке сылтан сағалан республикаға бары қайысқа. Промышленіз дұрғы қырыстабыла өрек культура, транспорт, тұту, білі сайдан бар бұда. Өйдірлер әді. Промышленіз сайдан нәді. Ол ең болағына, ұрымына сүйсірбек сыллаққа алдан ұлығы ұрыйынығар незаметіне дейін ұрысеге көміз көштен кәдер. Білейім олдан
Kurat bulundurur. Saka sere kostonlar bayının atırar. Araha aksanı elbeğınağın kaçıstıbıda üçügeyinin tarbaqı battınar. Manlı billerinin erettiğince ağız süyüsten taqsa baydağ ser bar. Onu biyohun ağız körün sırıyonu kostuqa söp. Ol eğer almaz, surma, uran, çox, gaz, neb bar. Kolobra Rusya'a almaz toğı huan Kıhıl Kömüsülbe 4 bırığına Behege Respublika bıdıgar kostunur. Össe 16 tığınca baydağ ser site üretilelik. Bilgin Respublika promışlarına sergetigar Uhu Kılın okurukka enneki köyüne hajır. Qas ühü Solkobay Saqasiretten girer. Bu sılbastakı kvartalın tümügünen çoğu nebi gahı kömühü kostuğun bılırıgı kodürü dağar 11 hınır dəvid. Bılırın Saqasiretgar 4-2 tonlu kömüs, 106-19 tonlu ürün kömüs, 12 milyar kubometr gaz, 17 milyon kubometr neb, 31 milyon taqsa tonlu çok kostumud. İki tığınca sürbe bir sıl tümügünün kömühü, ürün kömühü kostur kampanyalar Respublika Qağınatıgar Nolok Bıhıtınan 15 milyardan taqsa Solkobayı kildir bitter. Bılırın çoğu tazdoyduğa taharı sürbe 1 milyon tonnağa tənnespit. Sürünnen Kıtayga teyirler. Onun tene Japonya'a, Soğuru Koreya'a emeye. Bilegin Saqasirin çoğunan indiyen terehir gir. Otton bayıl çoğu kostuğunun 30-ağız 4 milyon tonnağa deri ulatınlarır soruk durar. Мы делаем важный шаг к восстановлению справедливости. Крупнейшая газодобывающая республика страны должна быть надежно газифицирована. Якутский газ должен служить для блага якутян, для экономического роста республики. Мы находим в этом вопросе понимание федерального центра, ощущаем уже поддержку газовых компаний и, конечно, будем идти в этом вопросе дальше вперед. Манатахнан Ильдар Хамбелит Абитнен чох промышленного сохору сахасерин сайдетын сүрін сүржетнен болар. Этенден сеттерен әлбе хулеместеті тақсар костур үлі кәймей олатар республика қағнатыгар кирер нолокал бір. Білен тұрар нәхелектерге, қорраттарға олық тахама тұпсыр. Онын промышленного сайынларарға бөден компаниялары күтті үлілер тоғастоғ. Оксана Устинова, Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Джулыс Иннокентия, Григория Хлопков, Джокускай. Сүсіллағата сақа жоны темір тихіліктің сұйдам көлінден айынықтыры ден ұрасан абыттыры білігін джинг чақшы туылан поэхінен ұрас сирі әргер кақтапыд. Маны тәңі көктілін ұтаға ұрлуды әмия сайдығыны кәрәлір. Бөден қораттарға әрі бол баққа, бөліктерге ғасет мәтардылар. Олата олық тұпсар, еніндегі қардылыр. Ғастағын онына темір солы тұту ұрқыта оны білінгіте. Бұтығынан Павел Никифорак. Тұту барда, ғазапробат тұтута қорат текі барда. 6-13 сылтан сағала. Одан ғаз келбеді қалса оның ағылары еді? Түйінші 906-17 сылтан промышленный якус ғазапробада тұттылуына. Онтан ағылар. Баспыт сүйіс сылығығыр Григорий Лаврентьев республикаға көк төлін ұтаға қаған тардылан, Джокускеге аң бастан ғаз қайдақ хилбетін кәпсейір. Кені бәйті қаама сылжар история кәрігеті, 35-тен тақса сыл үрдік күрілі ақ турба тұрғын кетен, суыққа сөті төхі кубометр ғаз туғана ачығы барарын суаттан, оны күннеті дакылаттан кәлі. Тұтақ кейгергенің күтті оңағы сылыстата мастақ, бөргі, Джокуске линетігір, кебәйіл ұғын сергер сақа транснефтіға стерілтіға бейргілі лілдер. Әтергі дере тәрілттегі қан ұру аймағынан кейір бет династия бәрісті бейтілі. Аны бұ оғым кәргенін жоңын әме күтті бір көлелі бет. Әме жоң сөбілілер жөй батық өр ұжы ұратты өлелі беттірі. Онтан ғастағын бүгін қамыта сайдар өнер кәскелләк. Бұ мұсыстырай сүйлбәйіз күнігер бүлі ұлығын кұхыл сұйрыттан, кәбәйіл ұлығын мастақ сәлейнетігердері ағуан 4 километр ұсталақ ғаз сетімен үйіз ұтағын тұту сағаланына. Екі тұғынша сүйлбәй 4 сылғат ең түміктенеға. Бігеға республика өтер үрдіғ Хага жилері қол бұл бұтығыр, социалын объекттері қол бұл бұтығыр. Олақан хаға производствоның қол бұтығыр, ғаспыт ұжы тейбәк болғандырыр, күйбет өді сылкен әйті ұжы тейбәк құнды көребіт. Елдарқан Айсен Николай федеріне салалтыны күтті үксәулілі әбетін түмігір бұрайы қопсы суымата 5 сылай 4 миллиард сол көбайға тәңнесті. Маның сәргі оңғолылар ағуан 4 километр ұсталағы ғаз ұтаға Сақа Республикатын 100 сылығыр тұтылылар 100 социалыне солталағы объекттер кәккәлергер кейді. 25-й съезд КПСС поставил перед строителями БАМа задачу завершить в 10-й пятилетке сооружение железной дороги Тында-Беркакит. Аспыт сүйіз сылығығығар аны темір суал саға сергер кәлбіті. Амуртан тұтылан тұғынша 976 салаға Розиес Якутскеден серге қырынысына аспыты. Нерінгіриттен алдыңа дере 95 сылға кәлбіті.
Demir sol. Ondan iki tehinçe tüet hılga tomukka dire pasajırske düzeni nas pıpıt bihe. Aha. Ondan iki tehinçe bieske allara bestekha dire tutuğa alamıta. Ondan iki tehinçe ontoğuzke allara bestekha kelpiti. Аллара бесте акадири темир солу туту 2019 жылга түмөктөнөн станциярлан күн бүгүн республика сайдыргар тагагы жонул жигагалыга төхүкүз сагасерин темир солларын салаячытын солбуячы Алексей Месников баарынан сылаксын ахыра станциягалан малы арас тагагалыга тоннола тар келечи барачы эл бир темир солу кабидинген текиденче хүтбаллакка бе агы сүстенче тонна агылбыт аллара бесте акка İki deyince hürbe bir hıl tümügünden melüen iki hüs kurdu. Ondan inniketin timir solu beyetin Magadan'ı diğeri sığyer soruk durar. Onun süs salanlara tügür ılılıbıt avtonomiya timir sol gıdağını, köyük tölün gıdağını soltata olu sulakhan. Павел Никифоров, Семен Семенов, Жолыс Иннекентиев, Сағат Елбелінеті. Брахниктагы күнгө ким көрөккө селелен хамы болла. Манна тегенчендан кихи кирап атынан улсандан комсомол болосу тигер тие хамтылар. Селелен хамыга улус түмсүйлөрү, терилтелер, культура жана общественный түмсүйлөр кетендилер. Ол курдук каз бийди бөлө хабейте урата таңастак саптак, үйрүнү көтүнө аргыз оңостон улус көктөктүк республика күнүн көрүштүлөр. Каз бийди кеттачы бейбейтин агардалахан брахниктагы Сергей Сейналыктады. Күндө сагам жана уга барагадан эстирах билеттен республика сүз сагам толбутунан этиде кестинде кагардылыбын. Күндө сагам сен олоктарга уга барагадан республика сүз сагам этиде кестинде кагардылыбын. Автономный республика болбут сүз сагам кагардылыбын. Индивидуал лактар ба. Индивидуал лактар го республика сүз сагам этиде кестинде кагардылыбын. Selalan qamı kentten tuta komsomol bolosa tigar bir somoğu bolana dobun ohoqayga ergidler. Ohoqay kultura wana duhovna saydi ministerstvetta, ohoqay respublikataga ayar obshestvata, norod ayar tutar jeta wana olonqa teatra ilan sağlanitta. Kün ergirinen qamsar norod ohoqayga respublika salayatçılara, ulustumçülere, diasporalar wana yürülah terehenge mustubut tihinçandan kin korat oloqtağa ıldıttara elilitten tutuhan ohoqayga qamıstılar. Шествие агырттыбыт эдер оголору кетели бирге хамыстыбыт. Аны бул келемби банда хокайга бартар кетендибыт. Активнедик. Үчөй багайы олох начи дигет элдер эдер бай эте чыгыр кеттер ин баалар эбит. Үчөй бай дигет тилер анын астынды бут агай. Беле күн аңарда Жокуска эре уруйдаба тулустар эме кен кабанна терехендери ыттылар. Ал курдук хандыгы бөһөлөгөр үлөлир кам нырттелтте түмсүй бересте бийтелдере Жорой Федор Холопкап атынан усандан Лелин болосо тигер тие холондонан тергесте хагамтылар. Онтон Хорюан салаячылары Томпо Орюна сайдергер сүнкен клаттарын килдер бит бир дойдулактарын Егор Кричкин ана Василий Кладкин бүстергер эсебекке жөрбөдүн урдулар. Ал кенне клабына болосокка тыгынча кийлах охока этилинде. Мандык сынды халанын нигер бары түрсем мен бу күнү уруйду ай халды тагысты бит. Бары билер бит курдук томбо улуугар таха элбек арас омук олорор сире. Бу омук барда бары түмсен бир илле декен декерген курдук бүгү күнү уруйду ай халды көрсө бит. Намга күн бага республика салтата тахсан Максим Мосаф атыгар сүгүрен күн аңарда тарахынга кыттан кирбите. Салгы бүгүн намдар хатырыкка народ күлейден улустагы улахан браник теридилер. Максим Мосаф сага сергер бастыгы көтөр ала калбыт өңөтүн уруйдан агас халлананынан сөмөлөт көттө. Народ күлейин бир кыттылага бири деле Амнюргяна Романова болар. Бүгүн манна өрүснүгүн нехилектерден ураты барын нехилектер кыттыны ыласылжаллар парадка 500 кеге тагыста. Катырыктан таксыбыт саха уола, саха автономиятын төрүттеспит, Себейский государственный партийный деятель Максим Мосафата, Джон Серге уоттан түшпет. Билигин да народун сомоголур, түмер. Бул бадах парад бу бияха, катырык нехилегер нам улугар,
Bolla diyen bir gün belediye bit. Töhü de sılkonu kastar Brahanik Soltata Xarız da Xamnabakka diriğen her. Maksim Amosov Saqatın Norotun Oluğur Ügüs Ulartığını kildir bite. Ol bir belediyenin arasıya onunla Saqa Selin Bılahtarın kınatlarına 20 sömülüet. Hatırı kürdünen iyiliği ergitte. Beğe ıtıktırı bastırı baybut Maksim Kirevich Amosov onunla Platon Maksimovich Ayunskay. Aqa eriger bastığın duran hemeliyot akıl bittara, hemeliyot kajıp bittara. Ol çerçetine büyüngü bileydek bittara hengi biheka. Bir kadırık ne hiliye sirgir otu var. Hemel yok kötü. Bevdikten Allah'ın yüreğinde o yedevin. Dövdü bu tadı alınlar valla. O kutu bevdikten istoriye bütün. Öğütü anı hencar bu lafına. Törüt tıl bütün. İçte hencar bu lafına. Yüştek. Nuruk olamın. Omuğuz omuğulu, taptalı üyesketer, eyle huluğu püstüyürü sırdık sıcayda oğuhay tülgede törüttenine. Oluq sayıdlar innin deki baraniher. Ottan sağıttan sağa kölüene kiniler atların umlu bat. Yürgen Armanova, İnikitik Reşatkin, Sağa Televiniyete, Namuluğa. Onu tümükke bihigi kanal bit. Sonunlar redaksiyaları gipit konkurhun tümükün tahara bit. Sanatabın bihigi karayatçiler bitgar anan Sağa bit sire sayıda turdiyen attağ. Törebit doyduduğunan kohon küreğen bilderen turabit. Mandakı taşılar kohon ağan baran elektronoy poştağa video gitek tahtara. Ol tümükünden bastı kohon yutunan Kangala sübihölügün oluqtağa Lukashevich attanda. Бүгүн 6 арыбыт эти курдук. Баргытын республика сүйсүллахы билейинен өстөтөгүлөгөр далибен, баркарын үтүйөнү карыны багарабын. Көрсө кадери.